Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чи уьлкведин йикъарин, варцарин календарда вирида кьатӀуниз жеди суварин лишанлу йикъар гзаф ава. Гьабурун арада 13 лагьай январдиз къейд ийизвай Россиядин печатдин йикъа кьетӀен чка кьазва. Лагьана кӀанда хьи, вучиз и Россиядин печатдин 13 лагьай январдиз къейд ийизватӀа, и кардихъ ихьтин метлеб ава. Тамам 320 йисдилай вилик, яни 1703 лагьай йисан 15 лагьай январдиз Россияда «Ведомости» тӀвар алаз газетдин сад лагьай нумра чапдай акъатна. И газетни акъудайди я Пётр Первыйдин тапшуругъдалди, яни уьлкведа кьиле физвай вакъиайрикай лагьана, агьалияр хабардар хьана кӀанда лагьана. Гьа и кар фикирда кьуна, 1991 лагьай йисан декабрдиз кьиле фейи Россиядин Федерациядин Верховный Советдин заседанидал Россиядин печатдин югъ 13 лагьай январдиз къейд авунин къарарни кьабулна. Амма лагьана кӀанда хьи, и журналистрин йикъакай рахадайла ихьтин са кӀвалахни къейд ийиз кӀанзава. Ада виликдай, 20 лагьай асирда, яни советрин девирда, печатдин югъ къейд ийизвай тир 5 лагьай майдиз. И карни адахъ галаз алакъалу тир хьи, 1912 лагьай йисан 5 лагьай майдиз уьлкведа акъатиз башламишна «Правда» газет. И 5 лагьай майдиз акъатна сад лагьай нумра. Гьавиляй и суварни къейд ийизвай тир гьар йисуз 5 лагьай майдиз. Лагьана кӀанда хьи, къвез-къвез и уьлкведа акъатзавай газетрин кьадарни артух жез башламишна. Мисал яз, 1913 лагьай йисуз Россияда 400-дав агакьна газетарни журналар акъатзавай. Абурукай са бязи изданийрин тираж 2000, 3000-дав агакьна жезва. Алай вахтунда и Роскомнадзордин делилралди чи уьлкведа акъудзава 67400-далай виниз массовый информациядин такьатар. Гьабурукай 41120 язва газетарни журналар. Гьелбетда, чун гила уьлкведин, республикадин дережада акъатзавай журналрин, газетрин абурал акъвазнавач кьадардал, кӀвалахрал. Чи райондин печатдин орган язва 1931 лагьай йисалай акъатиз башламишай, алай вахтунда куь виридаз сейли «Куьредин хабарар» газет. 1931 лагьай йисуз и газет акъатиз башламишайди я «Колхоздин пайдах» тӀвар алаз. Гуьгъуьнлай и газет акъатна «Коммунизмдин гатфар», «Халкьдин гаф» тӀварар алаз. 2001 лагьай йисан 22 лагьай октябрдилай и газет акъатзава «Куьредин хабарар» тӀвар алаз. И кӀвалахни авурди язва агьалийрин теклифар фикирда кьуна, яни къадим Куьредин чилел акъатзавай газетдин тӀварни кӀанда гьа Куьредихъ галаз алакъалу яз. И «Куьредин хабарар» газет и 92-93 йисан къене, лагьана кӀанда, фенва баркаллу рехъ. И йисара газетдин редакторар яз 14 касди кӀвалахна. Ада Мамей Эфендиевла, Паша Исаев, Мегьамед Набиевла ва Гьажи Алибеговралай башламишна, са шумуд кас ибур гьа вахтунда пуд-кьуд йисалай дегиш жезвай, вахтар гьахьтинбур тир, дегишвилер кьиле физвай, гьабурухъ галаз алакъалу яз ихьтин редакторарни дегиш жезвай. Заз мукьувай хъсандиз таниш я, зун газетрихъ галаз алакъа хуьз башламишайди за 1973 лагьай йисалай. Зун а вахтунда ругуд лагьай классда кӀелзавай аял тир. Гьа йисаралай зун иниз къвез, за хуьрерин мухбиррин совещанийрал иштиракзавай. Рагьметлу Саид Алиметов хьана редакторвиле гьа вахтунда кӀвалахзавай. Ада вичин уьмуьр, лагьана кӀанда хьи, Уьмуьрдин 42-43 йис и редакцияда акъудай кас я. АтӀа гъвечӀи рабочийвилелай башламишна, кьилин редакторвилел кьван хкаж хьайиди гьам. Халисан хъсан журналист, руководитель тир гьа кас. Адалай гуьгъуьниз Загьидин Къазанбегович чидай заз, гьа хуьруьн мухбир яз. А за ахпа и редакциядиз кӀвалахал хкайди язва Сейфудин Муталибова. Лагьана кӀанда хьи, кьетӀен хатӀ авай журналист, лап къени къилихрин инсан, и хъсан руководительни тир. Гила и 2016 лагьай йисан 1 лагьай июндилай Куьредин хабарар газетдин редакторвиле кӀвалахзава Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член Асият Мирзалиевади. Гьадан и редакцияда кӀвалахиз и тамам 30 йисалай виниз я. Сифте кӀвалах ада башламишайди язва редакцияда корректорвилелай. Ахпа вичин кӀвалахдиз, алакьунриз килигна, ам тайинарна корреспондентвиле, ахпа отделдин заведующийвиле. Эхиримжи йисара адан кьилин редактор яз кӀвалахзава. Чи Куьредин хабарар газетдин редакциядихъ лагьана кӀанда хьи, еке ва баркаллу тарихни авайди. И 90 йисалай вина вахтунда им райондихъ галаз кам-камуна аваз, къуьн-къуьне аваз фенвайди я, хъсанвилерни, хъутӀаларни алудиз виликди еримишайди. Чи газетди гьа вуч кардик кайи йисара гзаф кьадар инсанар акъудна и савадлувилин рекьел. Газетдиз чпикай гуьгъуьнлай ихьтин машгьур алимар хьайи АбутӀалиб Абилова, Рамазан Юсуфова, Гъалиб Садикьиди, писатель Зиявдин Эфендиева, чи 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулеймана, гьадан гада СтӀал Мусаиба чпин сифте шиирар башламишайди гуз чи райондин газетда. Жуьреба-жуьре йисара чи газетдин редакцияда кӀвалахна чпикай гележегда хъсан писателар хьайи Ибрагьим Гьуьсейнова, Абдулбари Магьмудова, Нажмудин Шихнабиева, Сажидин Саидгьасанова, вичикай яргъал йисара Лезги газетдин отделдин заведующий хьайи Алаудин Гьамидова ва гзаф маса ксари кӀвалах авур чи редакцияда. Гьелбетда, редакциядин кӀвалах хъсан хьун, газет и халкьди хъсан кьабулзавайди хьуник еке тир пай квайди я неинки редакцияда кӀвалахзавай работникрин, гьакӀ и чкайрилай кхьизвай хуьрерин мухбиррин. Мухбирриз гьахълудаказ лугьузвайди я газетдин вилер, япар лагьана. Яни и газетда авай работникар и чкада ала, абур хуьрера авайди. Гьабуруз аквазвайди вун гьихьтин дегишвилер кьиле физватӀа, инсанрин истемишунар гьихьтинбур ятӀа лагьана. Мухбиррикай рахадайла заз лугьуз кӀанзава хьи, эхиримжи вахтара и мухбиррин алакъа газетдихъ галаз са тӀимил кьван зайиф хьанва. Зун и мухбиррикай ина рахадайла гъиле гьат хъувуна, и 1964 лагьай йисан 9 лагьай апрелдиз акъатнавай газет. Ина редакциядин почтадай лагьана ихьтин са гъвечӀи макъалади зи фикир вичел желбнава. И 64 лагьай йис. И йисуз газетдихъ галаз алакъаяр хуьзвай мухбиррин кьадар 200-далай виниз тир. Ина гьабурун тӀварарни кьунва, гьа 200 кас, ну, чӀехи пай инсанрин тӀварарни кьунва алакъа хуьзвай. Килиг, 200 кас им еке тир къуват я. И мухбиррин арада авазва идарайрин руководителар, хуьрерин советрин председателар, школайрин муаллимар, и мадни шад жедай кӀвалах я хьи, школайра хъсандиз кӀелзавай аяларни ава. 200 кас. Ина кхьизва, 64 лагьай йиса сифте пуд вацра редакциядиз селькоррилай, яни хуьрерин мухбиррилай атанва 740 чар. Абурукай 540 чар акъуднава макъала газетдиз. Гьа вахтунда ихьтин адетни авай тир, газетдиз къвезвай критикадин макъала са бязибур гузвай газетдиз, а муькуьбур и рахкурзавай чкайрал, яни серенжемар кьабулун и кимивилер арадай акъудун патахъай. Ина кхьизва хьи, гьахьтин газетдиз акъатай критикадин макъаладин патахъай гьабур арадай акъудна кимивилер ана кӀуьд чар хтанва редакциядиз. Гьабур акъуднава газетдиз. А 24 чар газетдиз макъала акъат тавуна, редакцияди рахкурнава идарайрин руководителриз. Гьабуру жаваб ганва, абуру гьахъ я, гьа кимивилер арадай акъудна лагьана. Яни идан къалурзава хьи, газетдинни хуьрерин мухбиррин арада авай алакъа лап екеди тир. Критикадин макъала лугьун за гьа виликдай, акъатай газетдиз гьа месэла гьалзавай тир и райондин совещанийрал, даже райкомдин бюродал вегьезвай тир критикадин макъала, вучиз акъатнатӀа, вучиз гьахьтин кимивилер рехъ гузва лагьана. Гьелбетда, къе чавай ихьтин дамах яз жедач хьи, чи газетдихъ 200-дав агакьна мухбирар ава лагьана. Чаз авай мухбирарни лагьана кӀанда за, яшар са кьадар хьанвайбур я алай вахтунда. Чун гзаф рази я, кьадар авачир кьван шад я чун, чи газетдиз, инал за тӀвар кьур Сажидин Саидгьасанова, Райсудин Набиева, Вадим Жамалдинова, ибуру макъалаяр гуз газетдиз алакъаяр хуьз 50-60 йисар я, им тамам са уьмуьр я. И за тӀварар кьур инсанрин исятда яшар хьанва 80, 90 йис. Чаз чизва хьи, яш хьайила, абурукай атӀа жегьил вахтара хьиз, хуьре, райондиз авай мярекатриз физ, гьанрикай и газетдиз тамам материалар агакьариз хьун мумкин туш. Абур агакьзавач, яш килигна. Чахъ галаз алакъа хуьзвай мухбирар авай тир, и са шумуд йисан виликди хъсан сих алакъа хуьзвай. Мисал яз, и Нажмудин Шихнабиев Шихидхуьряй, Зейнуллагь Наврузов КӀварчагъай, Рамазан Дадашев Агъа СтӀалрилай, гьа ихьтин Назифа Юркъулиева и Кьасумхуьрелай, ихьтин и ксарини чеб ихьтин кьетӀен хатӀ авай хъсан журналистар, мухбирар, шаирар яз, гьабуру чпин алакъани чи газетдихъ галаз зайифарнава. И кардин себеб вуч ятӀа чидач, чаз кӀанзава гьабурун алакъа мадни мягькемар хъувуна. Чаз ихьтин вучиз кхьизвач лагьайла лугьун ийизва гзаф вахтара, куьне чи макъалаяр газетдиз гузвач. Ну, и фикирдихъ галаз зун рази туш. Зун и газетда кӀвалахзавай кас я, за эвер гузвай кас я, хуьрерин мухбирриз, гьар са касдиз газетдиз кхьихь лагьана. Газетдиз гуз жедай макъала чна тагана кьулухъ тазвай, акъвазарзавай туш. Гзафбуру кхьизвай чпин чарар, макъалаяр кхьизвач, шиирар кхьизва. Гьелбетда, зун гъавурда акьазва, район, СтӀал Сулейманан тӀвар алай районда зурба дережадин шаирар акъатнавайди я. Гьахьтин шаирар чахъ къени ава, исятда чпин ктабар акъатнава, чпин газетриз шиирар гузвай инсанрин кьадар исятда чи гъвечӀи чӀехи 70-дай виниз я. Имни еке тир къуват я. Ну, лугьун хьи, газетдиз гузвай шиирарни гзаф вахтара тамамбур жезвач. Гьабур чавай хьана газетдин чинални гъиз жезвач. Идахъ галаз заз мад къейдиз кӀанзава, алатай йисан эхирилай башламишна чна чи Куьредин хабарар газетдин чинра эдебиятдин кимел лагьана рубрика, атӀа виликдай кардик квайди тир, гьам арадал хканва чна. И рубрикадик кваз чаз тамам са чин гудай материалар авач. Тамам шиирар гудай са касдин. Чна гьаниз килигна, авай мумкинвилериз килигна, гьар нумрадиз, са нумра, кьве нумра ахъайна, сад-кьве шиир гузва чна, и кӀвалах ийизва, и кӀвалах чна къенлай кьулухъди давамарни хъийида. Вучиз мумкинвал жезвач лагьайтӀа, квез вирида чизва хьи, чи Сулейман-Стальский район гьар са рекьяй республикада вилик жергейра авай район я. Районда инвестиционный проектар кардик кутунва. И кар себеб яз чи чӀурухъан гадарнавай чилер багълариз, уьзуьмлухриз, теплицайриз элкъвенва. И чи районда мадни федеральный, республикадин программаяр, муниципальный проектарни кардик ква, са шумуд йис я кардик кваз. Гьа и программайрин, проектрин сергьятра аваз чи хуьрера спортдин майданар эцигзава, паркарин зонаяр кардик кутазва, рекьер, куьчеяр асфальтарна дуьзмишзава, цӀийи объектар эцигзава, спортдин, образованидин, ина эхиримжи са шумуд йисуз гьихьтин школаяр эцигнава чи райондин хуьрера. Ина Герейханован хуьруьн кьвед отделениеда эцигун давам жезва. Агъа СтӀал Къазмайрал эцигнавай школа саки эцигна куьтягьна акьалтӀарнава. Яни районда тухузвай кӀвалахар, капитальный ремонтрин, эцигунрин гзаф я. ГьакӀ хьана чна гьа мярекатрикайни чи кӀелзавайбур хабардар авуна кӀанзава. Чаз гьакӀ хьана и литературадин эсерриз ахьтин еке чка гудай мумкинвал жезвач. Гьелбетда, заз и хуьрерин мухбиррин месэла куьтягьун яз лугьуз кӀанзава хьи, и чи школайра дидед чӀалан муаллимар ава гзаф. Дидедин чӀал хуьн, вилик тухун патахъай районда еке тир кӀвалах тухузвайди я. Нариман Шамсудинович гъиле кьур кӀвалах я, гьам район давамни хъийидайди я. Заз кӀанзавай чи дидед чӀалан муаллимри чпи кхьенайтӀа макъалаяр. Мадни гьар школада, и чӀехи школаяр кьван чна, Кьасумхуьруьн, СтӀалрин, ЦӀийи хуьруьн, Эминхуьруьн, Курхуьруьн, ихьтин еке школайра сад-кьве аял и муаллимри гьазурнайтӀа, чи газетриз макъалаяр гудай, чаз гзаф шад жеда. Гьелбетда, гьар школада тухузвайди гьар жуьредин мярекатар, спортдин ва маса, и хъсан кӀелзавай аялар авайди я. Чна чи газетризни шумудра ганвайди я чи школьникри неинки районда, республикада тухузвай конкурсра, олимпиадайра кӀвенкӀвечи чкаяр кьазвайди. Гьабуру кхьей литературадин эсерар чаз аквазва хьи, республикадин, федеральный дережада тухузвай конкурсра сад, кьвед, пуд лагьай чкайриз лайихлу жезва. И аялри чаз школада тухузвай мярекатрикай, чпин школада, чпин классда хъсан кӀелзавай аялрикай кхьенайтӀа, чаз и кӀвалах кӀанда. За мадни чи школьникрихъ, муаллимрихъ элкъвена лугьуз кӀанзава, ни 9-10 лагьай классра куьтягьзавай аялар я исятда. Заз кӀанзава гьабур фена и университетда журналистикадин факультет ахъайнава, гьа университетда филологиядин факультет ава, дидед чӀалан муаллимар гьазурзава. Гьабур кӀелна университетар, хтана и чи редакцияда кӀвалахнайтӀа, лап хъсан кӀвалах жеда. Вучиз лагьайтӀа, редакцияда, инал за лагьана, хуьрерин мухбирар 80-90 йис хьанвай яшар авайбур я. Чи редакцияда авай работникарни къе жегьилар туш. Гьабурни пенсияда авайбур пенсияда ава, муькуьбур къе-пака пенсиядай яшар ава, чаз кӀанзава жегьил работникар хьана. Лагьана кӀанда, исятда чи газетдин коллектив гъвечӀи коллектив я. Кьилин редактор, жавабдар секретарь, корреспондент, корректор, печатник. И вад кас я кӀвалахзавайди. Вири чпин кӀвалахдин гъавурда авай, 20-25 йисан тежриба авай работникар я, гьам журналистар, гьам техработникар. Ибуруз чпин кӀвалах чизвайди я, гьакӀни гьа ибурун кӀвалах себеб яз чи газет эхиримжи йисара хьанва хъсанбурукай сад районрин газетрин арада авай. Вилик йисара, гаф кутай чкадал лугьун, республикада тухузвай тир, тухузвай районрин газетрин арада конкурс. Гьайиф хьи, и конкурс тухузмач. Зун инанмиш я хьи, республикадин дережада и конкурс тухузвай тиртӀа, чи Куьредин хабарар газетди са рахунни алачиз ана кӀвенкӀвечи чка кьадай. Заз къе чи печатдин работникрин югъ мубаракиз кӀанзава. Яргъал йисара чи газетда редакторар яз, журналистар яз кӀвалах авур, гьакӀни чаз хуьрерай кхьизвай чи хуьрерин мухбирризни мубаракиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, газет садани фикир тавурай хьи, амма администрациядинди я, газетдин работникринди я. Сифте нубатда Куьредин хабарар газет язва газет кӀелзавайбурунди, аниз макъала кхьизвай хуьрерин мухбирринди, ахпа язва гьабурун тешкилатчи, райондин администрациядин ва и газетдин коллективдинди чи газет. Гьелбетда, и печатдин йикъахъ галаз алакъалу яз инал зи вилик Лезги газетни ква. Гьа Лезги газетни чи районда вирида галаз подписка ийизвайди я. Лезги газетдихъ галаз чи райондай кьван хуьрерин мухбир алакъа хуьзвай са район авай туш. Заз и Россиядин печатдин югъ чи Лезги газетдин редакцияда кӀвалахзавай стхайриз, вахаризни мубарак ийиз кӀанзава. Къе инал чаз исятда сувар мубарак ийиз газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова зенг авунва чи редактор Асият Мирзалиевадиз, гьа чи коллективдиз мубарак авуна. И чаз мад ихьтин са шадвални гана, чпи газетдин кӀвалахдин алатай йисан нетижаяр кьурла, чи районда Лезги газетдиз макъалаяр кхьизвай са шумуд кас акатнава конкурсра, гьабур призриз лайихлу хьанва. Заз ана муштулухъ гузва Мегьамед Ибрагьимова, вуч виридалай хъсан активный мухбир яз хкянава. Гьелбетда, имани шадвал кутадай кӀвалах я, жуван кӀвалахдиз, и хуьрерай кхьизвай амай чи хуьрерин мухбиррин кӀвалахдиз республикадин дережада акъатзавай Лезги газетдини ихьтин къимет гун шадвал кутадай кӀвалах я. Заз мад сеферда чи райондин администрациядиз, екедур куьмек гузвайди чаз Саид Мусинович Темирханова, алатай йисара Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, лап гьахьтин дикъет гайиди чи газетдиз, са вахтундани садан тагай хьтин. Чавай истемишна авурди я, гьа истемишун себеб яз чи газет ихьтин хъсан дережадиз акъатнавайди. Къе гьа истемишунин кӀвалах чна Саид Темирхановани давамарзава, гьадани чавай газет хъсанарун истемишзава. И муькуь гьадан заместителар вири чахъ галаз сих алакъада авайбур я. Заур Къагьриманов, заместитель администрациядин, гьам чи кураторни я, гьадан кьетӀен гуьзчивилик ква чун. Ине са шумуд йис я чи районда информационный агентство тешкилнава. Адак акатзава Кьасумхуьруьн телевидение, райондин газет, официальный чи райондин сайт, и чи муькуь хуьрерин гьабурун сайтар, соцсетарик акатзава. И сад хьайила чаз чи кӀвалах вилик тухуз мадни регьят хьанва, вучиз лагьайтӀа чна сайтдихъ галаз, Кьасумхуьруьн телевидениедихъ галаз, соцсетрихъ галаз сихдаказ алакъа хуьзва. И соцсетрикай рахадайла ихьтин са алава хъийиз кӀанзава, ну рикӀелай алатзава. Исятда са шумуд йис я чи райондин Куьредин хабарар чна подписка авуна, има агьалийрални агакьзава, и газет яз агакьзава. Има соцсетриз урус чӀалдин перевод ийизва и чи газет. И лезги къайдадани гьам гузва чна соцсетриз. И кардал машгъул я чи корреспондент Лена Саидова. И соцсетрай чи газет кӀелзава чи Россиядин Федерациядин вири субъектра, Юкьван Азиядин республикайра, чи лезги хизанар гзаф авайди я, Узбекистан, Туркменистан, гьанра, и Москвада, Питерра. Гьанра чи газет кӀелзава. Гьабур гзаф шад я, чи газет кӀелна, районда хьанвай дегишвилер акурла хъсанвилихъди, гьабурни шадвал ийизва, чаз гьабурухъ чухсагъулдин чарарни рахкурзава. Гьелбетда, чна газет инал хъсан хьана лагьана, чун идал рази хьана акъвазнавай туш. Чаз ихьтин нукьсанар, кимивилер амачиз жедай туш. Чна и, чаз и чизвайбурни ава, чаз чин тийизвайбур чна тӀалабзава хуьрерин агьалийривай, чал кхьена агакьарун, гьихьтин рубрикаяр чна газетда ачухна кӀанзаватӀа. Чаз информагентстводин руководитель яз са йисалай виниз я Гуьлера Айдунбековна Камилова кӀвалахиз. Вуч Махачкъалада кӀвалахнавай хьтин халисан журналист, хъсан пешекар я. И кас хтайдалай кьулухъдани чи газетдин, гьакӀ сайтдин, телевидениедин кӀвалахиз чи кӀвалахни хъсан хьанва. Гьадан чун вилик эцигнава газетдин кӀалуб дегишарун, акъатзавай шикилрин ери хъсанрун, формат, яни макъалаяр лугьузвайди чӀехи хьана кӀандач, куьруь манадиз халкьди кьабулдайбур хьана кӀанда. Чна Гуьлера Айдунбековнадин гьакӀ теклифар фикирда кьуна, чна са шумуд рубрика ачухнава чи газетда. Мисал яз, Чи бубайрин яшайишда, Райондин тарих газетдин чинра, Хуьрерин тарих, Лезги хуьрекар, Дарманрин мататар ва ихьтин рубрикаяр ава, Хъсан инсанрикай суьгьбетар. И рубрикаяр чна газетда кардик кутунва, гьа ихьтин цӀийи рубрикаяр чна мадни газетда кардик кутун хъийида. Квехъ ихьтин фикирар аватӀа, гьуьрметлу юлдашар, куьне теклифар гъваш, чна гьабурни кардик кутада. И гзафбуру лугьузва хьи, газетдиз критикадин макъалаяр акъатзавач лагьана. Сад лагьайди, критикадин макъала бине авай хьана кӀанда. Мисал яз, и йикъара живер къвана, муркӀад кьуна, са шумуд хуьрера авач. Ну, и патахъай тадиз кхьизва газетдиз серенжемар кьабул лугьуз. За квез лугьун, райондин администрацияди кхьизвай совещание, асул месэлайриз килигдалди, сифте нубатда Саид Мусиновича хуьрерин поселенийрин кьилеривай, и организацийрин руководителривай хабар кьазвайди я, куьне ихьтин мешакъат йикъара вуч авуна, агьалийриз хъсан хьун патахъай, ихьтин четинвилер азад тун патахъай. Райондин руководство ина къайгъуйрик квайди. ГьакӀни муркӀад кьунва турбалани газетдиз гун адал са кӀвалахни туькӀуьзвай туш. Гьам газетдиз акъатдалди, гьа гьаваяр ачух жеда, гьа серенжемар кьабулна, гьа ханвай чкани туькӀуьр хъийида. Им лагьай гаф туш хьи, чна критикадин макъалаяр гудач лагьана, бине авай макъалаяр хьайитӀа чна гуда. Куьне кхьихь, чун чкайрални къведа куь критикадин макъала ахтармиш хьун патахъай, гьакъикъатдихъ галаз кьазвайди ятӀа, чна гьам газетдиз акъудда. Газетдин кӀвалах чна мадни хъсанарда, и кардал чун алахъзава, чи райондин администрациядин, чи информагентстводин чӀехибурун регьбервилик кваз чун кӀвалах хъсанариз гьазур я. Мад сеферда квез Россиядин печатдин югъ рикӀин сидкьидай мубаракрай.